Marcar la punta presionando con los dedos. Pegar los siguientes pétalos uno al lado del otro. Necesitamos cinta satinada lila, cinta satinada blanca, encendedor, tijera, corospún negro escarchado, pistola para aplicar silicona. Toma la cinta lila y agregamos la cinta blanca en su lado izquierdo. Sellar con el calor del fuego. Doblar en dos con la parte satinada hacia afuera. Cortar la punta en forma diagonal. Sellar el borde con el fuego. Marcar la punta presionando con los dedos. Darle forma en los lados. Y en esta parte hacer doble pliegue en la derecha, doble pliegue en la izquierda. Sujetar con las pinzas. Pasar el fuego. Presionar para sellar. Así queda. En total son 24 pétalos. Toma la tira de corospún. Doblar en dos. Aplica silicona. Pegar. Repite el mismo procedimiento hasta acabar con toda la tira. Aplica silicona sobre la parte escarchada y enrollar. Así queda. Toma el pétalo 1. Aplica silicona en el borde inferior de la parte satinada. Pegar a un lado del centro de corospún. Pegar los siguientes pétalos uno al lado del otro. En la segunda vuelta, colocar el pétalo en medio de dos pétalos anteriores. Así debe verse por el frente. En la tercera vuelta, colocar el pétalo en medio de dos pétalos anteriores. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde. De manera diagonal, cortar en forma de pequeña hoja.
sellar el borde con el fuego. Pegar el paliglobo. Y encima los sépalos de esta manera. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!